Ben agita pacote. Ai, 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 ai! Mais um vez, moças e rapazes, cabo-verdianos de cultura na peito, bandeira na costa. Rapi! Novo novidade pa nhos, ka nhos esquece lançamento de novo álbum de Kid e Amigos, volume 2. Ô, Chica! Dia 5 de maio, dez vezes na margem sul, rapazes e moças, usa quente, quente. Que não esquece, Bahia do Seixal, na Arrantela, no antigo supermercado Novo Mundo. Com nós artistas convidados, mocinhos, quem é quem é? Da conta nós gosta ali. Guide Preta, Zé Espanhol, Gama, Tony Fica, Zé Luiz, Duda, Ninho. Tony Mamaidoca, Vera, Gilson, Suzy, Otávio, Vanessa, DJ Jair A Miriam Jair tá reforço, meu companheiro. Manda cumprimento como um puro mensageiro. e Joy. Exatamente, mocinhos. Entrada 10 euros e oferta de um CD logo na entrada. Canho esquece também, rapaz, mais uma informação. De 8 horas de noite, de 11 horas, Imperial. De graça, de borla, à vontade. E também mais uma informação muito importante. Entrada, 8 horas de noite. Já termina 1:30 de madrugada. Na Avenida José Afonso, Seixal, terceira rotunda na Marginal. Contacto 96 92 20089 ou então 96 12 98 405. E para quem aqui tem 91, para hoje mas não tá lida com todo tipo de contacto, não tem ali 91 94 699 11. Passa a informação para tudo, amigos e amigas, para quem convive conosco, para o bem divirte, mocinhos, assa sabe. ADB Pro.